Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Thanksgiving and birthday blessings of Arnold Kirby Bunyag, Dolot ni Benang. Thanksgiving for all the blessings received, Dolot ni Del Rosario family. Thanksgiving Mass and birthday blessing for Maricor Grijalvo, and for all the blessings received, Dolot ni Melba Grijalvo. In honor of Saint Bartholomew, Saint Joseph, and Nuestra Señora de Peña Francia, Dolot Canyantero and Decena family. Thanksgiving kan Matias and Enguero families. To pass the bar exam of Ruel Alcantara, Dolot kan Alcantara family. For complete healing of Arnaldo Bunyag, for safe and good health of Carmen Bunyag and Viel Maria Rodriguez, Dolot ni Benang. For safe and good health of Rosalia Asense, Juliet and Janet Villafuerte, Dolot kan Villafuerte family. For safe, good, and financial blessings to Arnaldo II, Cindy Bunyag, Maria Faye Donna Rodriguez, and Jerome Rodriguez, Arnold Kirby Bunyag, Dolot ni Benang. To pass the examination in U.S. Navy of Paulo Tablizo, for divine intervention of land dispute at Lidong, Hibago, and Salugon, Dolot ni Nene del Rosario. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially of Salve Cabral. For good health and total healing of Leti Robredo and Ronan Robredo, and for more blessings, Dolot kan Robredo family. For safety, good health, and financial blessings, to Mary Jane Prado, Roderick, Maria Francia, Bibi and Joseph, Hector, Alexis, Virgie, Christian, Naina, Marie, Judy Louise, and for birthday blessings of Mary Jane Prado, Dolot Canyantero and Decena family. For eternal repose of the souls of Maria, Alfredo, Arvin, Rolando, Remedios, Exunias, Angelica, and Jose, and for all souls in purgatory, Dolot ni Binang. For the souls of Hilario, Aaron, Epifania, Carlos, Antonio, Ronald J., Gregorio, Saturnina, Pablita, and for all souls in purgatory, Dolot ni Nene del Rosario, and Llantero and Decena family. Ngunyan iyo ang ika-22 na Domingo kan ordinaryong panahon. Ang tema, ang Diyos nun asin ang makatawong elemento kan relihiyon. Ang liturhiya ngunyan na Domingo, nagpapahayag sa satuya, nakita gabos bilang mga binunyagang Katoliko, kinakaipuhan na maging dayupot sa satuyang pagtubod. Ang satuyang pagkamaimbod sa relihiyon, sarong balaog na dapat niyatong ipasalamat sa kagurangnan. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Christian Guran, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon.
Diyos. Sa banal na pagtiripon niya itong unyan sa Santa Misang ini, ikayan man niya ito sa satong pamibi, man sa itong mga pag-arang, siring man pagpamibi para sa mga katuod niya itong nasa makuring kadipisilan. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristo ang kagurang nantaan, pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako nyaton sa tuyang mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ng makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuon Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Ginoong amika, rinurupyaw ika, sinasambangin ika, pinapamuraway ika, pinapasalamatan ika, ulikan, dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, nadalangin mo, Diyos amang makakamay, kagurang na tututong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aking ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalanan, inapan, kaharaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalanan, inapan, ako'y sa mong pakimahera. Ika na nagtutukang sa tuo ka naman, kahiraki kami. Naikas na naman, ikas na ang kawalangan, ikas na kahalang ka. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, makakamhan na Diyos, yaon sa imo ang gabos na karahayan, panuaan sa mong puso nin pagkamot sa imo, pasarigan sa mong pagtubod,
Asin huli kandanay mong pangataman, patalubua an anuman nakarahayan na itinaumos sa samo. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, kaya ba mong nabubuhay sinagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinapaabot sa satuya na ang kabotan ng Diyos iyo ang dapat na pagpadanayon. Ang kabotan ng tao, dai dapat na paurugon ki sa banal na kabotan ng Diyos. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, "Ngunyan, Israel, hinanyuga ang mga tugon asin pagbuot na itinutokdo ko sa imo. Utubon mo iyan, tanganing mabuhay ka asin makalaog ka, patin masadirihan mo ang daga na itinao sa imo nin kagurangnan, Dios nin sa imong mga magurang. Dai mo pagdagdagan, asin dai mo pag-inaan, ang pagbuot ko sa imo. Alagad, utubon mo ang mga tugon nin sa imong kadunungan, asin pakasabot sa imong banwaan. Kung sa indong madangog ang mga tugon na ini, masabi sinda, tunay na dakulang banwaan ini. Ang mga tawo madunong asin may pakasabot. Sa katunayan, arin na dakulang banwaan, anigwanin Diyos na orog kaharani, siring sa kagurangnan na satuyang Diyos, na uya sa to, lambang pag-apod niya to sa iya. As arin na dakulang banwaan, na ang mga tugon asin pagbuot, siring kaining tugon na itinao ko sa imo, ngunyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang nagigibo nin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Ang nagigibo nin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Kagurangnan si Isay ang aakoon mo sa saimong banal na pinag-eerokan. Ang naglalakaw na daing sala, ang nagigibo nin katanosan, asin nagtataram nin katanosan hale sa puso. Ang nagigibo nin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Andain nagibo nin maraot sa tugang, andain nagtutugod-tugod sa kapwa, ang nauungis sa tawong tampalasan, asin ginagalang ang may pagkatakot sa kagurangnan. Ang nagigibo nin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Ang naguutob kan sa iyang panuga, andai nagpapatubo sa pautang, andai nagpapabayad laban sa mayong sala, ang siring na tawo magdadanay sagkod paman. Ang nagigibo nin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Ang tataramo ni Diyos, iyo ang dapat niyatong isabuhay. Ini ang mensahe kan ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Apostol Santiago. Balang balaog na marahay, asin balang balaog na tunay hali sa itaas. Hali sa Ama ning mga liwanag. Sa iya daing pagbabago, daing anino nin pagliwat. Sa iyang sadiring kabutan, kita ginibong mga aki niya. Dahil sa tataramon nin sa iyang katotoohan. Tanganing kita maging enot na mga bunga kan gabos na sa iyang linalang. Magpakumbabang ako ang tataramon na itinanom sa saindo. Tataramon na makakaligtas sa saindo. Ang tataramon gibuhon, bako sanang dangugon. Nasasala ang naguhona na ang pagdangog sana tama na. Ang relihiyon na malinig asin mayong digta sa atubang ng Diyos, iyo ini, tabangan ang mga ilo asin biyuda sa saindang kaipuhan,
asin dai magpadigta sa kinaban na ini. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Sa mga kapahayagan ni Jesus, masasabotan niya to ang dakulang importansya na itinataon niya sa Diyos no na kabutan. Hinanyugan niya to ang mga tataramon nin kagurangnan sa evanghelyong babasahon. Matindog po sa pagrokyaw kan marahay na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susuki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagrani kay Jesus ang mga Fariseo kay baan nagkapirang mga eskribas na hali sa Jerusalem. Namasdan inda ang nagkapirang mga disipulos, nagkakan na maati ang kamot, tadai nagkahanaw. Dapit sa ugaling ini, ang mga Fariseo as sineskriba naghapot kay Jesus. Ta daw taan sa imong mga disipulos nagkakakan na maati ang kamot, as hindi nagsusunod sa ugali nin mga gurang. Si Jesus nagsimbag, tamang gayo ang sinabi ni Propeta Isaías, dapit sa Indo, mga parasaginsagin. Uya ang sayang sinurat, minaumaw sa kuan banwaan na inis sang uso, alagad harayo ang sa indang puso. Daing halagaan sa indang pagsambas ako, ulitan sa indong mga itinukdo, gibusanan nin mga tao. Binayaan nindo ang tugon nin Diyos, tanganing masunod nindo ang kinaugalian nin mga tao. Girara inapod ni Jesus ang mga tao asin sinabihan, hinanyuga ako, asin pakasabuton nindo. Ang hali sa luwas na minalog sa tao, dahil nakakaati sa iya. Ang hali sa laog, iyo ang nakakaati sa tao. Ulit ang hali sa laog, hali sa puso nin tao. Ang maraot na isip, mga karumputan, mga paghabon, mga pagadan sa kapwa-tao, mga pagdurog sa bakong agum, mga kapasluan, mga kasumbikalan, mga padaya, mga karigsukan, pagkauri, pagpakaraot, kapaabaw-abawan, karungawan. Inigabos na mga karatan na ini hali sa laog. Ini ang nakakaati sa tao. Marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa gabos na bagay, kinakaipuhan, igwa kitang sinusunod na mga katugunan, mga lay o mga laws, guidelines. Magin ang kinaban, may sinusunod na mga laws o mga lay. Tanganing magkaigwanin, balanse ang kinaban. Kaya bagaan mga planeta, dawa sindayaon sa kalawakan, day sinda nagbabaranggaan. Tano, igo sindang law of nature na sinusunod. Simple sa naman, kung makakanood kitang maging masunod-sunod, magiging madali para sa to ang buhay. Hulitaan lay o mga laws, hinimo nin Diyos
para magkaigwang kahusayan ang kinaban. God ordained that the world be governed by laws of nature to put order in it. Kung mayo nin laws ang kinaban, tibaad ba kung kasing husay o orderly ang kinaban niya to? Ini ang katuyuhan kan mga lay, rules o guidelines. Asin iba pa, tanganing tauang husay ang palakaw kan mga bagay-bagay. Ang mga grupo, igwang sinusunod na mga bylaws. Iyan ang mataong direksyon sa tuyong mga ginigibo, sa tuyong mga gawi-gawi. Kadakol-dakol kitang namamating discomfort sa kinaban, kinamumugtakan ta. Mga malain na pagmati, mainit, polluted, maribuk, barahaon, puro bagyo, yaon dyan ang pandemya, asin manlain-lain pang iba. Ang mga ini, epekto kan pagraot ta, kan balanse, kan kinaban, na itinao kan laws of nature. Parte na dyan ang pagiging usmakta sa pag-apon kan sa itong mga basura kung sain-sain. Puro kita reklamo. Ano na ini, baha na naman. Dahil pag-iraray, pinapakaray ang drainage. Alagad kita daw sa satong mga gibo. Nakakatabang daw kita sa pagpugol, kan baha, o tibaad, saro man kita sa mga nagkukontriber sa padagos na pagbaha, huli kan sa tuyang kabaglaan. Dahil kita naghihiro base sa pasunod kan laws of nature. Pag naglihis nga ni kita dyan, mamateo niya ito ang epektong dara kaiyan. Kaya man kadakol-dakol, imbalances sa kinaban, nagkapirang mga linog, bagyo, asin iba pa. Ang mga iyan, paagi kan kinaban, asin kan laws of nature, para ikabalik ang balanse kan kinaban, nakitaman sana nagraraot. Subot sa biyon palan, pag hinira niya to, ang balanse dara o kan kinaban na dara kan laws of nature, magibo ang kinaabanin paagi tanganing pakarhayon niya ang sayang sa diri. Kaya nagkakaigwanin mga siring na pangyayari, mga bagyo, etc. Ano man na inaapunta asin ginigibutang pangabuso sa kinaban, mabalik iyan sa sato. Sa inot na babasahon na nugaan Diyos na kunan mga Israelita makakanood na sumunod sa tugon asin pagbuot kan Diyos, magkakamit sindanin buhay na mauswag sa dagang itinao sa inda nin Diyos. Buot sabihon, itiniwala sa inda nin Diyos ang katalingkasan. Alagad, kay puan ang katalingkasan na iyan, gamiton, susug sa kabuotan nin Diyos. Susog sa palakaw nin Diyos. Bakong susog sa pansadiri asin makasadiring palakaw. Sa kapinuunan pinagbuot nin Diyos na maging kitang tagapangataman kan kinaban. O tubon niya to ini asin kita mabubuhay na masagana. An buhay niya to katakod kan buhay kan natura kan kinaban. Ano man na bagay, nagibuho niya tong pagratak sa natura, an balik ka iyan sa sato. Pangatamanan niya to ang kinaban, asin ang kinaban, magiging tunay na harong para sa sato. Sa ikaduhang babasahon, tinawang doon na ang gabos sa kinaban gikan sa Diyos. Asin sa gabos na linalang kita ang urog sa gabos. Pinaurog kita ni Diyos sa gabos niyang linalang. Kaya yaon sa sato ang responsibilidad, asin obligasyon na pangataman ang kinaban na linalang niya. Tas sa gabos na linalang ni Diyos, kita sanan may pagbuot, kita sanan may isip. Tama lamang na kita na mga may pakasabot, hinanyugon ang pangapodan sa sato, na patalubuon ang kinaban, bakong abusuhon. Sabi sa Ebanghelyo, binayaan nindo ang tugon ng Diyos, tanganing masunod nindo ang kinaugalian ng tao. Totoo ang sinabi ni Jesus,
nangungurog sa satuan kagustuhan ta kaysa sa kabuotan ni Dios. Ulay ta aram tanan gabos. Ulay ta naggabos na desisyon ta, gabos na plano ta, iyo ang tama. Nagigikitang arogante sa atubang ni Dios. Ang mga kalamidad na sinasapo niya tungo niyan, bako iyan maldisyon kan Dios, kundi iyan epekto kan pagkamadunong niyato, pagka-arogante niyato sa atubang ni Dios. Ano dapat abang basulo ng Dios? O tibaad dapat kitang magbasol kan sa tuyang mga salanggawi tumang sa kinaban. Sobra tang mapaabaw-abaw sa Dios na garong masaaram tanaan palakaw kan kinaban kaysa sa iya. Girom dumunta, siya ang naglalangkan kinaban na ini. Asin siya ang may aram kung paano ini patalubuon, paano ini padalaganon. Kita katiwala sa nakita, bako kita ang may lalangkan kinaban. But sabiyon kung katiwala kita, mag-uyon asin mag-ayon kita sa palakaw kan Dios sa kinaban. Girom dumunta, nakita, nabako kita ang kaglalangkan kinaban. Subuot mga tagapag-ataman kita kan kinaban, bakong mga pararatak o pararaot. Ang saro sa pahayag kan simbahan manunungod sa pag-ataman kan kinaban, all creatures are connected. Each must be cherished with love and respect, for all of us living creatures are dependent on one another. Konektado kita sa lambang saro. Ang lambang gibuta, ang epekto kayan, bako sanang sa kapalibutan, kundi magin sa kapwa ta. Bako sana para sa tuyang epekto kayan, kundi sa gabos na nakapalibot sa to. Lambang salanghiro ta, apektado ang gabos. Alagad lambang marhay na gawi ta, napapakaray man ang gabos. Kaya, anumang gibuhon ta sa kinaban, mabalik na mabalik iyan sa sato. Ang leksyon para sa tuyang ngunyan, na makanood kitang sumunod sa palakaw kan Dios. Sa iyang mga katugunan, sa iyang mga paagi, bako sa tuyang sadiring paagi. Lugod, mapaghurup-hurupan niya to asin masabotan na yaon sa satong mga kamot an palakaw kan kinaaban. Asin, base sa palakaw na ini, kita asin ang satong mga kaakian, manginginabang kan bunga asin kagayonan kan kinaaban. Anong klaseng kinaaban ang iwawalat niya to sa mga masunod na henerasyon? Iyan madepende sa presenteng gawi niya to ngunyan. Kung baga pangatamanan niya to ang kinaaban o padagos niya tong ratakon ang kinaaban. Matindog po. Ipahayag niya ton sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako so Dios sa mga makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kaya so Kristo akong bugtong niya kagurangnan ta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namonda ki Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Dios amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mga taong may pagmakulog, dinara kay Jesus itong may mga kabaranaan asin may mga kamatayan, tanganing sayang bulungon, paumayan na siniligtas. Naronta sa pamitisan ni Jesus, nakagurangnan ang mga kamautan, kaorasan asin mga pangaipukan sa iyang banwaan. Ang satong simbag, kagurangnan hinanyugan ni nagrangay kan sa imong banwaan. Kagurangnan, hininyuga ani nagrangay kan sa imong banwaan. Para sa simbahan, tanganing bako sa nang kamutan ang mga dukha, asin sinda at amanon, kundi magtaram, daranin isog nin buot, kan sa indang dignidad, asin katanosan, basang na tinutungtungan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan ni nagrangay kan sa imong banwaan. Para sa mga paratukdo sa pagtubod, mga padi, madre, katekista, maestro asin maestra, tanganing dangugo ninda mismo ang tataramo nin Dios, asin itukdo ninda iyan, nadaranin kapusogan asin pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan ni nagrangay kan sa imong banwaan. Para sa mga pamayonin sa tuyang gobyerno, poon sa presidente, abot sa pinakahababang opisyal, tanganing himateo ninda, ang tingog asin mga pagmauot kan mga namamanwaan, dangan daininda pagpasiparahon, at angani tungkusan asin batayan kan sa indang mga desisyon. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan ni nagrangay kan sa imong banwaan. Para sa mga dukha, nagihelang asin mga may kabaranaan, tanganing sa sainda tunay na mamidbiran, asin akoon mismo ang nagsasakit na kagurangnan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan ni nagrangay kan sa imong banwaan. Para sa mga bungog, pula, asin buta sa pangangaipo nin ibang tawo, tanganing mabuksan ang saindang mga mata, sagkod ang saindang mga talinga, sa mga kayamanan nin pagkamuot asin paghiras. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan ni nagrangay kan sa imong banwaan. Para sa sato gabos, tanganing ang satuyang mga puso, daing laog, magkaigwanin mahiwas na pag-ako, sagod magin matinao, dangan bukas sa gabos na tawo, asin sa gabos na pangangaipo. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan ni nagrangay kan sa imong banwaan. Jesucristo ang kagurangnan, inako mo sa imong sadiri, ang gabos na kagabatan nin mga tao. Tabangi kaming agudon bilang magian, nakakargahon, an pangangaipon nin lambang saro. Hulita kami magturugang asinikasamuyang kagurangnan sagkod paman. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganan sa kosin sa inong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining banal na atang, makadarasa mo kan sa imong biyaya, asin matabangan kaming magkamit kan kaligtasan na sa imong panuga. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadane asin minsan sa inyo. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan dahing kasagkoran. Uli sa iyali na lang mo ang gabos. Siya sinugo mo sa pagtubos sa mo. Nanitawo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ipinangaki ni Virgen Maria. Sa pagutob kan sa imong kabuotan na sin pagdulot sa imo nin banal na banwaan. Ipinako siya sa krus. Dinaog niya ang kagadanan na sinipinahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya sa kaibahan nin mga angeles sa sinin gabos sa mga santos, pinagrurukyaw niya mo ang sa imong kamarawayan. Durungan na minasabi. Sana sa kaitaasan, nadadanan minatigpig sa ngaran ka, kagurangnan. Sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos sa kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami pabanalakan ng buwan kan sa mga espiritu. Tanganin para sa maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binakini. Tinao sa mga disipulos na nasabi, magako ka magabos, asin magkakan kaini. Kaya niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singararay pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na ansabi, magako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sayang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay sin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girom dumakagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco. Asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girom dumas sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na akan Diyos, ni San Inocencio ang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na deng kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibig kami kagurangnan. Orasan sa maldaw niyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa mo mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa Indo, hara pagilingan sa mong mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkabronyog susog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay, sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pati naraawan ka mo nin katuninongan. Kasalan kaharaki kami, Kordero ka Diyos na nagpapala, kan mga kasalan ng kinapa, kaharaki kami, Kordero ka Diyos na nagpapala, ang mga kasalan ng kinabang. Tao'y kami in katuninongan. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Migbi kita. Kagurangnan, hining banal na atang. Kagurangnan, binabago mo kami sa bagsik, kay ning tinapay ning buhay. Lugod kumusog kami sa pagkamuot, asin matabangan kaming maglingkod sa imo, dyan sa samuyang kapwa. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19. Sa pagpamibi niya to, kay ni rumdumon man niya to, asin ipagpamibi ang mga katuod niya to, may kamatian asin kahilangan. Amang mayarako nasin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo, ang mga tawong naghihingowa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon ni ang samong mga paghingowa, nagigamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghauwas sa mo ngunya na panahon, nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi, huli ki Jesukristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. O Divino Rostro, Kahiraki kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamiibi mo kami, San Jose, ipamiibi mo kami. Matukaw muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan po niya to ang sa tong celebrante ngunyan, Reverendo Padre Christian Guran. Thank you po, Father. Ang sa tuyang mass sponsor, Absalon Abio and Family, asin ang choir, CRC Youth Choir. Ang mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang gabos po na nakisumaro sa misang ini. Salamat po. Pasalamatan man po niya to ang management and staff kan Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN Broadcasting Network. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon.
asin sa imong espiritu. Bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na banggi po sa Indogabos. Diyos maray na banggi po, Father.